Dírsúil. Billy agus heilú Billy. Ní stádan siad go deo. Alla. Hí me grach mar Shakespeare da sin. Tá sé sin fós le níc. Ní héidir an tí le bhean. Tá ceann seo dó hain. Ha? Tá Jason tá litir an seo dó. Bhfuil fágann sin ní. Ghefa séan ar go sé réis. Ja, go bí cuisin. Nair ghefa sé amach nar sé gceist go dárlach méid a hála. Ó, an naim dé stad a seo. Níor einstú tú go fáil go dé chula se. Einstú. Tá sé go bainte cinint amsa le Tommy Ryan. Agus leis an tinne sin. Go dé? A go tíhil is aige. Fága a bhean. Céintíftich dína teagate. Ha? Na bí lígan ar tein bhfuil bránart bhfuil sé imi. Ja, dúirte déine mé sin goit. Háú lé mar sin? Ok, slán. Ní sé céir is féidir le dhéana goitsa. Well, sin ná Kom leis go. Hello? Ja, aníirí tú leis go lí mé réisir. Ok, gur mágad. Tá brúnar fri sinna chéire. Nis, céir dí naib. Chéire? Shut me gar rá. Brenna, tasí an pregnancy test áil dinta. Ceann ceart tá gceist agam. Right. An ceapann tú ghfuil dáin sé an ghfuil tú tarach? Well, céir go tíire go tá gceist le ceann ceartáil. Rinne me ceantas na home pregnancy test sin, agus bhí an tarad airfach. Agus ní éiteach sé bheith mar thuig mis an morning after pill. Ní éitan a bheith súl. Ok, déana muid ceann eile mar sin. Tú cinntin siúam go gur fannach tartan seo tam leile. Níirín Catherine bhó hábú meú gapá. Ar a gurí an táta bhide. Nahfuil Catherine ceús náte an bhúil sin. Nahfuil chud peilt ar fád hátarra, agus is millionéir sa chud is mór go bína zed. Skip tú tain an sin, leirín túirte náid hall chor bu. Bhil bhhaid cheapach duine bu go bechar a tú gur fá réilem. An níon me se túirt cúna go múntin héana am gátar. Nach ben dá lá mam sa machchan seo. Le highlife am hála Florida. Í go tú ceart anna. Agus leidir chuimí mé bháide. Bhín tágláán orm sa gorág mar as na rún an tam dag me. Ó, Becha ba túrá nach churas na rúnsaach machar a binu sé a bé. Ámas ní héimmu agus mátá nach bé. Ní me chu gur rá á bhhain in seo. Mein post cólín ó cáin. Manam go bhétá job níos meí anna. Nekim se tá mí cheat le cólín teine. Ferú sa sin bísa. Níl sam berna be ce tú batas bór chéad leidí bó? Tá samháide ferúsal ferlách tá sé gáin. Ach baid ó dhéadhhaid tá sé chu seanóra. Ceafan se mí sé deach réige sin chuneal suastas na Times má higann tú leit me. Sáach dír stéisniu am ceach de bert. Beidir hoog tú ceann mícheartram. Farír a chéire, tar líon na rudí seo. No, níl siad ceapí atála. Ok, éist. Bhfuil éon sean an gur tú an par sin. Ceirt? No. Seans ar bit. nó rá aon gnééis neamh cosanta agatá hin. No, ní rá. Chéire, tuigim go sé seo fíorheachart. Ach mar a dúirt me letána. Tá tuairmas 3 faoin géad a hansan nach naibróí an morning after pill. Tá brúnarm ach níor aibigh sé cuitsa. Oh, hello. Hi, Sierra. Céhfuil tú san nniu? Oh, má go leabhar. So go dtí mar hála tú sa bhain a réad. Hála go maiid? No, codal go deimhin, ná bíoch é nimneart. Tá me canabh seo rééis áilí da hir bheith. Síinte ar an leba sin is tú. Me get loud heard it. Rather you than me. So the breakfast go go bhil? Oh, fenaltí dom sa sinna méid. Níl tam aga mén rud é níos tíirech. Pe mé rud cinn sú sam lón. Réanos, tá an solas go Joan ar watchin, so beardam tusnó gus beagnaí neibar a dhéanamh stocha. Tá
Seo leat, aber a ige. Start dóhascan. So mé a háart man seo? Ba mean seo an siúd stocha, cén fá? Well, bud am leat fan lún. Jo me se? Tarscin seaasca sin. Right, I'll take you up. Alright, well, tu mas i afhiú dran hín, báidir sama na bit drospan ar Queen Bee so gine. Tu ma... Slá. Ai, beth e? No, no fifri di mi hela. Tan can sin amach ar sér. Oh, cytun just. Eis le seo. Tá is ag na gardaí go bhór Jason Fleck go Heathrow. Ag dúiltíonn siad amach sa táir. Ti go has ni Well, de réir an nachtara, ní lis go godóirí Jason an ine se sin naig haig. Agus ceapan siad nach fiú é. So, is tu go any effort it? Agus cos a chuir sé déint ach up. Just as Mahone. Listen, caiim se go a bhhailí second. Leir me le ar ball faoi, okay? Right, what? Christ. Siad ar dear nach a bhí weim. Tá na mothúáin sin nádúthe. Gáir más tarchas gan cuine tá gceist. Círe, ní mór dit tosú smuoine ar na ráhanna tágad. Is féidir leat an leanamh a chuineáil? nó an leanamh a gháil ar áiltrimacht? Cefa chríoch a chuir leis an rud ar fad. Well, cínte tá an ráha sin an comá. Is féidir le mothú a chuir deagháil le cóirleor, chun ólas áil faoin na ráhan ar fad. Branna, tóg de chuid ama a déana amach na bhar an rud ar fad. Cínte tá sé hééis get úfása go bhaint asad. Beidir go bháil leat an tábhar a phléile ahar an linnever dús. OK, well, céir faoi teachtar éis cumig an cúpla lá, ba muid an rudí a phlé go cruinn sin. Agus tóirí mé anam nach a cóirleor a gcuid. Sé sin má tá gála. Right. Ba Nancy wonder cóil me. Barm imacht. Well, tu go bugé. Agus má hasí mai leirlam tá aga cóhfuilm. Yeah, Gramad. Hi, Mihal. Hi, Nancy. Ceachúil cuasaí seo? I gaiirí gan óhach. Éist, ní dúirt céar a feicleat fao bhaidin in overúirt. No, ní rús, tuige. Well, ní lánach nar hána sí is deach fós. Bhí sin enas a bhean seo bhar úr clí go hin. Agus riil me léich chuirthe ach tá an móbail costagóce. Ie, tuis neisteach a goúr. Ach go hen dús féidir brair chéra. Siúr, cen doch ar fan men tugadúg sí steach. Tásúla gom gúil sé ceart go leor. Áú tá sí tuige nach much. Hai a bhí caffín sin le dal. Vanessa, bhfuil lení mna cóirí go í go maidin bhíta stoi. Tá cuasaí bhd níos tábhachtí tá chorasam sa seachas bud an hangover Mihal. Cogur, céhfuil Bernie. Well, ní caiile bur. Well, leis bhíon ráid ní tíróha. Ní tuisci híos na hósaí. Bernie bhacht. Maim go donna nard lí mé deach híle cúpla lá nuasach. Leis an éar na rá, bhí me cinál gafa. Siúr, choláin ús chórum héine dirtar. Actually, bhí me ceappa go meach sim hain sa bhéidir bhí a dhéanam. Yeah? Well, híl mé, for once and for all, go raibh an bastard sin taig foiit ein. Ce dúirt tú? Well, far tá sé sin ar fad caite le srónis. Cen fá, ce a hála? Brenna, go is teach sa gisnach agus láir muid faoi. Nancy? Se? Vit tú fan do múnseir fe tamil bhhaim focail mem le Vanessa. Bíhall tá na méastan ar fad le déal. Nancy, mu sé déile. Cinse, se lift tríd. Gur maith, a ní bhéim dihar. Hello, Emma. Oh, hello, Waida. Ano, tá aina de Laura san Ah, tio. tá, casú láras ar am hána. Sí máidin smuoinín sin í úne ar an tipa seo. Well, chola me roiint wa fútso, chuine láras. Ó, agus is mór an ná chum sé é gcónaí. Ano, Waida, tá sant go bé Lauras canas an radio pobl. Ó, tás. Na húbás líam séine nach tú. Ó, Liam, well, caithe mé rá go mór an chreidirhaint chuit éhhara. Sean ó déanana teíal, tásúlam. Tásúlam go daine le téine bheith a chunaí heart an seo. Ó, taíon gan dát. Tá sé tu go bhí dear agam sa ghfuil muintear an bháile íhing seo
an cháirú. Well, tá bhar bórstóíach aine bheith arab. Well, má tá si ar fad chó lách leis an merteagah sé ní bheith feibe bí hagam sé. Well, go minic cil ní seo bhríúsle a caimi sé bheith ar má bhealach. Ceúir, fanú me agus siúr mar tíos le chéile láráis sláán bháide. Slán. Dúirt sé ó fad a bhain se leis níl mac ag taigh go dtíar an níos mó. ná díide tá tú. Sna fannach mac muid strúis rán a hart an sean teachtan seo. Tá Jason hééis an tíre ágáil, agus do réir na Bloody Guardian í féidir tad a beo dhéana faoi. Agus cín siad dlí ar sin. Ce gáil tú aon teocht. Tá coile, hí seo. Cet fin na leabhar se a dí haig. Ce dhéanaan siad fób sin? Well, do réir mar chara an blachtar ó fínacht a ní fiú smuoine bharb. Mar ní ágach taigh rudí ó tábhatar sin just caite hart. Ó Nancy, tógim sé. Barney bhacht, listen, Aberlé go muna mes Jackie í an teach an seobhéidir. Ach cean fá. Nach chu lefidan take muna scóil siad á. Ba tá. Ach níor chuoine mar ní dóilm go raibh aon tuairis fao Tommy Ryan ananta bar chorbe. Le an ná bhí mé ho desperate sin. Ja, tuigim. Was ag a héanamh Vanessa. Ach tá basta chu glic leis annach. So, sin é mar sin. Mo chuid iireachtaí ar fádagus. Ní éireann na fríd a daine sean. Cén do chorastóir. Run tú de bhíle díal. Míhall, tá rudí cinál go nóach an sin am mu. Right, Nancy, be me machnis. Bargan scuile leat. Vanessa, ístu sa lumsanis agus éis go cuaramachlam. Fáinnig ciú héin ar haigá dearán. Má bhí Jason da ríide faoi méidir dúte an í hána. Bé taig go fáilinn sin is becín tóise. Is tá ésa a chamágus tá samsa go deir chumas sin íon. Sé sé bhacha cháile bíochsat, is ní thug sé an go héasca. Just bí cuaramach leis. Well, Hamish, ceir lepáid ag cheanna hentí? Ar is síle nach chuil sa gomág mí sémas sa ceir an líomh cinn choile lábil. Nach chuil ceart am héimeis. Chum an gúile for. Ach ná ra múid chuid gun. Leis a dartar. Go go díine. Gá chafín sin Denise. Ar bheits nú medad. Go coffee coming up. Can't na níu. Hello, Haig. Ué, le haíú. Níach go múte a hartas go ha. Por tú as baile nó a hín. Is baile? Nírá. Nó tú tíinerá. De fe go an troch dós chun scóil buisiún go haar. Is sé bhis bhecha sa níos smú faoi scóil buí le fecha samsa?
No, go coffee. Go me síte. Ar leag yes NMZ. Tá samsa go má cara taig le couple nuas. Seachí ra se sa doghouse ag Angela. Ai alta de córa sin os cynna doris, ha? Yaran ar si piwc sásta fi haig. Níarónis. Sandu cefa mech. Chos rud ar gur cainted ó Duran sa wacha tomut. Yarnig Jason reis on camping trip fós a donig. Lu bachi mestúil Jamie leis Amsterdam i ríist. Mar sé mu gúní díana. Dinne beg ar éisisin seo cha má go brúdú le chlofa póta. Sglaibera. Tá húna mun sí méidin, go amachta le mu. Ó Ciara, buchas mór lit. Tá sa cear go leor. Tá tú an bháin a brenn. Tá bhán an gúil má máil. Is just tá duna an nerd staidir na héicintí segus. Chod an mar fríd an alarm. Tá cin sin is a stór, mar má tú tíín bheag sin is bhargad dal bháile agus de scéalaige. No, tá má tá. All right, mar sin. Donnacha, Ciara ag lich an café. Look, nar an tú an teachtar se, cur glíocharm. Tá really pránach. Okay. Well, hier, wat jas wat echt sterk. Tá anbhrónar me bhíal. Brenner, mar a bhfuil na róú is féidir an. A catú bhain an tamú tú testa. Bhil sa sin? Tá bhrónar. Chol me móh agus. Ó, stór. Ceart, bhain ar me gur bhacha cruisian os den stór. Yeah, read the word the car. Ciara. Brenner, tuair me síos éitir. Seo, tar isteach ar chúl agus inis gom faoi. Cath bhaid? Tá me leir Jason a dur an dúirt am goach sé go seola seo? Tá brónar man se charí nach níl Jason seo faoi láid. Ceara tá dórécha? Right, well is ceoltar me na Psychedelic Angels agus bhí sé deanghil am le cúpla gigaí an seo. Psychedelic Angels? Yeah, beidir go chúil tú faoin anna? Right. Bhfuil éon an seo bhéit na seo phléile mar tá skedal cinál hectic an fi lá agus cáime se chin tú. Aber lad? Is mi sé Helen O'Brien. Ás ar an bóla lad? Right. Tá muid bucail teach go dtí an tríú lá féad an bhí seo ach ní aice mé náid leis a deir seach na dar ceann. Ná ní ceapan go bhfuil na acoustics roiás an áit seo, as féidlinn tucht timpeall leis. Breanna Helen, snem tairime tarta bé? Breanna se Helen í bheith éon dhíg sa teach seo. Dí go dún méidin? Right, well, tuach mar rasnar tá Jason an seo, right? Ná badral de cheáin leis. Ciara, this better be good twist na seach an bailach a fád amach go gáilh. Yeah, tá san. Fi me gar leirtlaat. Yeah, sorry. Ach bhí sucr ar déanta agam sa, you know? Agus sucr ar tábhata chumá. Agus ní sacr tábhaach é seo. Ní leon gá bheith mar sin, okay? Branna, hastig bhfuim an DJ seo bhucáil agus ní éiad an búna leis mar ealar seo. Céirt? Ná bheoch an éimlirt. Ní thuig sé seo bhád. Branna, Ciara. Look, ní leon slí éisce lena seo ará. Ach ní dóil an ghfuil cuasaí garbamach ar dún. I mean, ní rámach ag mesáil timpeall. Donnacha. Éislam, ar fe second. Níl aon simagum a deep and meaningful relationship a hosna faoi láthair. Tá is agad sé sin. Ní rá bhfuim ach piece of crack. Donnacha! Tá má súl! Chúla tú má. Tá má súl. Tá fáiste. Tá sé có grachach leis na becha. Well, caid an de bhí an mara? Ó, os a cantar vile támuid. Bhí me ag cantar rí sin Júlia mór a benny chuneile ón siopa. Ó, seap me go chanseir an scohí, tána gaige lífocht agus críneachs. Ó, ban handar te faha. Ó, sé, chu sé ag macht an méhfuil is sad, a rá sí rifuí agalah agat sé ar an glás sin gochan phobal. Mar a banna hinnéile má haar líam.
Se, máthar líam, nach gapáinis go meach sin am mhár hail agla bhí anú léhí. Ó, smuoine. An theistir fad faoine siopaí begad túthe innomíocht leis na holmhaigh í móra idir náisiúnta. Ó, is ceist an himúlí. Agus hagann le fensin agus le dólan áfa go foiiste flé fásta mar. Well sin áhar eilenis an tagháil a bhína cí leis na pinsinéirí agus na dí ostí ar léthe mar sin agus na costaméirí ar fad. Ag déidir na dála sí gochan phobal atá táhachtach. Ó agus is zací te go, thug le coppla versa has a dún fáid sa siúgain. Cumisce chusteachchaíocha tá sonar go teala solarí pe bheith a híú go mustelle. Bhil Liliam bhí me go dead a haáinte ó heann sin. Mama? Se, bhí mar explíú go gé ragla bhí anú léthe faoin siopa agus in déhéide. Ach ní rá samgar áráí freisin. Ja, mór cas a radio. Ó, chuideach sé le háhar agus éagsúlacht an chlár agus léadach sé céá cumasach ildánachas tá muintear an bhaile bhí seo. Ó se. Ja, well, tu heb go mór wadro raach na chraction. Agus rénos, ní finn na seanos go daytime radio. Ó, canan siar a channels. Ho, níos fear fós so gait. Wow, Liamín, ha? Crail torcáil le Lemley. Coile, mes tú gapim si bhfuil taig tar éis Jason a reporter, mar missing person fós. So some call Jason a hebricáil a tehaní sáras. Bata sé sellar ó méid dúirs Denise nach bhfuil clú a géin duna coilse. Gus feach se reporter sa mar missing person, fach na códaí mo lara gus fach saine faoi. Há puiste tan níos móthe tíanana, Jimmy sé sa stúm hain, had í dhéana fa duta. Saolaí, ní te coppla seachtain ó bhí burní ar éire. Ar seans magan an héine rud cinna, tá mé se stu le míol joige. For God's sake, Chatsima. Céirt! I mean, I'm tú omlan cínse. Céifn géid? I'll coat to a morning after pill. Hoog twain now hoog? Ja, hoig me é, ach níor aibre se. Sinna fá go bhfuil me sa braseach seo. Ar has do weimse go dálacht a seach an edit. Níor airig sé. Ó céir tú gceist up na sin. Bhil tú rálam gúil an luchttar an concept féin. Is dóin ná leid fún na trocha ar an back ag Ukraine. Hoog tú an Tommy ceart é nó bhd aigen. Dúirt Sinead lomsa go seansa. Sinead? Ná habal an gúil is ag a faoi. Níl is sic cé an dar. Níor inis me di. Conas gur féidir lomsa a bheith cínte dearfa go mé ahar an nuna. Có fád agus is ó dumsa déidir sí tála grat le duine ag an eile hin. Leis Liam. Chuoine casal lára san níharm. We cinn go chaise ar tearm fris na chas. Báidí tarán, níor chola me léide go chlámas an lára gúna. Ja, well, teantó cí letse. So bhil sé gur agil hína hús radio. Nó chola se go mí tú cas ar seanos, well. Mis gas sa radio. Sco crógas tá me, hanna ní le am sa brean haar. Sna dúr me leis. Na bhí chéimi dearsta léama lena, mai cim sé teach úsceach mena díag me go mé bháach sa stóra. Ceartta dúam. Aniontas a bégus tú do léir a leiscáil a leabú sin na tuid. Háid an pulsa dín go fáil? Nara, ní rán tá agam. Tásúla go mé dhéisiú mark. Right, well, tí mar bhhaint inis. Fúad níos fear. Tá dó an waige. I could get used to it. Couple tip perfect massa sa Vanessa. You know, how can I tell you that Chanel? Beautiful. Tá gceist agad. Well, that roigam de Vanessa. Ship the camper sin tú go agus. Well, tí ma bit go jocha bogastalm sa go Vanessa tumult. Nó chéad an éadna sin dhéanamh. Ba an camper áráid trís nar chuirfi me chuir. So my cheer Hamford, Almog Con, shower desk tea. Agus hot water ball gannaidir. Tá an áíire nach chuil. Tá bhá? Well, scosol granch bugla déanamh am san sin.
fad is a bháin se lomsan í réon ahar an, agus ní me gur leabhart fé éis, okay?